yakar ma thangnai, o hano ang le. Hano mwrwk ma tongya, yakar ma thangnai. Salsa yakar ma thangnai, o hano ang le. Hano mwrwk ma tongya, yakar ma thangnai. Salsa yakar ma thangnai. Tini o Maharaja Bir Bikramni yakarbo final o phaijak. Tamni hinkhe norok sai mankha na je thanai 9 tarik December o chini Michael Chakma tei Angel Chakma borok je Dehradun ni gundarok bai dagger surjakmani, 9 tarik o dagger surjakmani, 9 tarik ni pore bo ICU o tongkha, ICU o tongwi miya 26 of December bini lama chokha, lama chogwi tini bini dead body phai tongo, bini dead body no naisingwi tongo twlangnani bagwi. Naidi je gothona wngmani abo belai khe hamliya. Borok gothona hwnkhe mohai wngkha. Borok bini Michael bai Angel dogano manwi paina thangmani. O DB o. Hwnkhe manwi paiya khe borok nogo kiphil tongo, mane borok tongmani jaga kiphil tongmani jora o je Dehradun ni o jaga ni gundarok borokno chini mane North East ni borokno nugwi borok Chinese wngkha, wngkha, Chinki wngkha. Hwnkhe buma bupha twi amo hai rok kwbangma comments khaikha. Hwnkhe borok bike ni ongkhorwi saka amo hai rok ta ridi hinwi. Hwnkhe ongkhor sama logi logi no puila se hwnkhe Angel khai bike chaloknai. Hwnkhe Michael khe ukulok achukjak. Hwnkhe Michael bike ni ongkhorwi norok tamo khe amo hai hinwi, tamo abo twi ta hinwi. Chwngbo as a Indian no bwle, chwngbo North East ni phano, chwngbo Indian no hinwi bo saka. Sama logi logi no ah jaga je bunai rok borok o je tamo hino abo mathi hai o je kuphur kuphur kotor kotor kwrwi da, kora da hin tam bai, abo mang bokhorok ni ukulogo bukha. Bono buma nungma logi logi no Angel ongkhorwi hai mana khaina thang thani hinkhe Angel no teibo borok bukha hai se. Emon khe bukha non stop bui. Er pore khe bono ukulok twi dagger waini surkha. Amo hai obostha. Hinkhe abo khaimani yagulo hinkhe ah jaga public rok saimana khe hospital o twibo khaikha, admit khaikha. Admit khaimani yagulo treatment cholite cholite eko 9 tarik o je gothona wngmani, miya 26 tarik, 26 tarik o bini langma chokha. Tei belai khe chaya naidi chini North East ni borok bo chwngbo Indian no hai se. Chwngbo chini nationality chwng Indian no. Hwnkhe chwng North East ni borok le chwng khe bo jaga chini lekha pora khaisinai. Kun jaga phano se Delhi bo chini safe kwrwi, tei Dehradun no safe kwrwi, Mumbai o safe kwrwi. Mane kun jaga phano je chini North East ni bagwi safe kwrwi khe amo hai obostha wng tongkha. So abo belai khe chaya. Moni bagwi chwng jotono khorang tisana dorkar. Sudu mo, sudu Tripura ya, North East ni joto borok rok khorang tisana dorkar. Tamo bagwi hinkhe borok particularly chini North East no target khaino amo hai khe North East ni borok rok bukung bara Chinese no solo abo hai comments khai tongo. Jekmani belai khe chaya, chwng mo bo khnakha Dehradun ni police rok bongni FIR no accept khainani naiya. Bubagra samani bisingtwi, bubagra pressurize khaimani bisingtwi ah jagani police rok erpore FIR accept khaikha, amo hai rok bo nukha. Hinkhe chwng chini Tripura ni hoite bo chwng pressurize khainai, chwng tini moni pore chwng chini SP rok bai malainai, malaiwi chini Tripura ni hoite bahai khe Dehradun no pressurize khaiman. Jehetu je chini thwinai je Angel Debbarma, bo chini Tripura ni, chwng Tripura ni thwinai. Angel Chakma, sorry, Angel Chakma, chwng abo try khainai. Kintu je wngmani belai hamliya, bini bagwi chwng belai khe khachango, chwng bini family ni logi tongnai, bini dead body twlangwi tabuk chwng bini nogo thangnai, chwng naising tongo, flight delay wngmani bagwi sokpaiya kho, sokpaimani yagulo chwng thangwi twlangwi thangnai. Bo khe aro bo bahai samung rok khai tongo? Bo ah jaga o Dehradun ni MBA bini last semester ni je final exam tongmani, abo tongmani bo next month o buphuru abo tongmani, abo kheno bini MBA complete khaina tongmani, kintu unfortunate tamno ba bo tabuk to mo swngcharo thwiya khai thangkha, belai khe chaliya, amo hai rok wngmani belai khe chaya abo hai kha. परंतु जी, ये जो घटना घटी, इसको आप as from the North East, आप कैसे देख रहे हैं और क्या डिमांड है as a family member from the victim? Demand तो ऐसे है, जो भी हुआ है, जो हम लोगों, मेरे भाई के साथ जो भी हुआ है, वो तो अच्छा नहीं हुआ, क्योंकि हम लोग पढ़ने जाते हैं वहाँ पे, पढ़ने के लिए, कुछ फ्यूचर ब्राइट के लिए। अगर हम लोगों के साथ, नॉर्थ ईस्ट के लोगों के साथ ऐसा होगा, ये एक बार नहीं, बहुत बार पहले भी हुआ था ऐसा चीज़। बार बार रेसिज्म हो रहा है हम लोग के बीच, जैसे कि चाइनीज बोल रहा है, मोमोज बोल रहा है, ये शोभा नहीं दे रहा है, क्योंकि हम लोग इंडियन से है, फिर भी हम लोग को भी बाहर वाले जैसा ट्रीट करा गया जा रहा है। तो मैं चाहूँगा जो भी है, जो भी कनेक्टेड है इस इंसिडेंट से, उन लोगों को सख्त से सख्त उसको सज़ा मिले और उससे पहले बार नेक्स्ट टाइम ऐसा ना हो, क्योंकि हम लोग यहाँ पे एक साथ में रहने के लिए है, ये चीज़ इंडिया है। ये अगर हम लोग इंडिया में ही सब लोग हम लोग को फेस देख के आप लोग जजमेंट करोगे तो ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि अभी भी लोगों को पता भी नहीं है जो नॉर्थ त्रिपुरा है जो इंडिया का पार्ट है। ये चीज़ बुरा लगता है जब हम लोग बाहर पढ़ने में जाते हैं, ये चीज़ प्रॉब्लम, जब हम लोगों को अगेंस्ट रेसिज्म होता है, ये चीज़ प्रॉब्लम होता है। और चीज़ बोलना चाहता हूँ मैं, उससे पहले भी मैं दूसरा, मैं भी बाहर पढ़ने की गया था, उस टाइम भी मेरे साथ भी ऐसा हुआ था। मैं 2014 का बात कर रहा हूँ, अभी कितना 2022, 26 हो रहा है, फिर भी ऐसा सेम चीज़ हो रहा है। मतलब क्या है, mind set change नहीं हो रहा है लोगों का। ये चीज़ चेंज होना चाहिए कि हम लोग भी पार्ट है इंडिया का, और जो भी कनेक्ट है उसको सख्त से सख्त सजा मिले, यही हम लोग का डिमांड है। Thank you. Thank you.